Herbir halkın istoriyasında var ölä insannar, angıları bütün yaşamasını adadılar kendi halkına. Bizim gagauzların istoriyasında bölä insannarın biri, Gagauziyanın şannı vatandaşı, büük kultura adamı, anılmış yazıcısı, dramaturg, pedagog, muzıkacı hem folklorcu, filologiya bilgilerindä doktor, profesor universitar Dionis Tanasoglu. Dionis Nikolaiç Tanasoglu duudu 1922-nci yılda Kiriet küüyündä, gagauz yazıcısının Nikolay Tanasoglunun aylesindä. Şkolayı başardıktan sora girer Akermanda üüredicilik kolecinä, angısını 1941-nci yılda geçiriler Bırlak kasabasına. Burada Dionis Nikolaiç hem literatura, hem muzıka uurunda gözäl bilgileri kableder. Kemençä onun ii bir yoldaşı olêr. 1957-nci yılda Dionis Tanasoglu düzer bizim ilk alfavitimizi. 1958-nci yılda Lüdmila Pokrovskaylan barabar çıkarêr ilk gagauz dilinin orfografiya kurallarını. Nicä onun büük zaametinnän ilk bukvalık hem başka şkola kiyatları peydalanêr, üüredicilär hazırlanêr. Dionis Nikolaiç söleer: en paalı baaşışların yaşamasında bunnardır: halkıma yazılar, uşaklara kiyatlar. 1959-uncu yılda Dionis Nikolaiç çıkarêr gagauzların ilk folklor artistik toplumunu "Bucaktan seslär". Kiyadın ön sözündä o yazêr: İi saatta duan gagauz literaturası. O sansın duyardı, ani bu zamannar uzun sürmeyecek. Bu üzerä savaşardı ne kadar taa çok yapmaa. "Moldova soţialisti" gazetesindä gagauz dilindä ilk kendi çıkarêr. Radioda ana dilimizdä kolvermeleri götürer. En garip avalarlan kemençä annadêr. 1961-nci yılı, açan gagauz şkolaları kapanêr, gagauz sözü uroklarda kesiler. Dionis Nikolaiç kurtuluş şiir yazmasında aarêr. Bir-biri ardı sora çıkêr onun peet toplumnarı: "Çal, türküm", "Adamın işleri", "Hoşluk", "Gençlik türküleri". Dünneyi görer onun iki pyesası: "Oglan hem Länka", "Bucakta yalın". 1985-nci yılda onun kalemin altından çıkêr onun ilk roman gagauz dilindä, "Uzun kervan", angısında Dionis Nikolaiç aaraştırêr bizim halkın istoriyasını. Çok zaamet etti, ani Gagauziyanın kendi gagauz teatrosu açılsın. Zerä sayardı, ani halk teatrosuz ölü halk. 1997-nci yılda Çadırda teatr açıldı. Büün o Dionis Tanasoglunun adını taşıyêr. 1992-nci yılda Dionis Tanasoglu Komrat devlet universitetin rektoru olêr. Burada o gagauz halkın istoriyasının kursuna deyni lekţiya materiallarını hazırlêêr. Rejissör, dirijör, aktör grupalarını açêr. 2006-ncı yılda Dionis Nikolaiç geçindi. Büük acıylan Todur Zanet söleer: Dionis Tanasoglu gözlerini yumdu. Bu halizdän geeri dönmeyän bir kayıp. Dionis aganın raametli olmasınnan gagauz bilimindän, literaturasından hem kulturasından aar bir temel taşı koptu.